Non c'è un po' di me? No! Ma c'è pure questo scocci meo! Eh, giuro a noi! No, eh! Bisogna! Potevi mettere una maglietta bianca però? Ma c'è il cap... Cazzo che so! Che bello, pizza, che cazzo! Bravo, bello! Pizza! Ah, non mi ho capito che la ciovaccia di nasca però? Non mi accade a me! Non c'è ne so! No! Ma hai fatto anche roviera! Grazie. Grazie.